Keblei pi baro syakatup Khuborjylla ke Bosco Media Network. Kimat bakong san mentaga sengi Shillong. Takuk kali Maria Light ke jingking damsat. Lalap ya uba mewari udkar ubalaja naduk kalai terik Naitung. Beli uba sanbor ya ke yau Municipal bethamai hayau dang laban. Bat daslap ru leplan dal ru leplan ud kinoyalam kemaulan dep yang. Bat mentangin pasya ki Khubor bakam penya. Artli ki kali kamai ki leta ko ajingking damsat kawai ke local taxi bat kawai pat ke tourist taxi haga khat praterik Naitung. Ke local taxi ke badon number ML not riu nyon riu prasan ke bdang hiar na Shillong kalau tenrak markmat ya ke tourist taxi number ML not san EE kendai RRR ke bayat la ke jong kelinti ke dang kiu Shillong. Kini kejinga takut kalau jamar ya lat kejingking damsan ajan kilon jeng kisipai. Kinongnya kini ki artli kali kila mensau kat kum ke Khubor balayo nakatei ke Jaka. হয় এটা ভিউ পইণ্টটো এৰি আহিলো সেইটো ভাল নহয় আগত ভাল এটা আছিল তাত Krishna, oh my gosh, Bhagavan, hey Prabhu, এনেকে আহিছে oh my gosh. আমার ভাগ্য তো ভাবছি Kibahaying asem bat kekenhon Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA kila dap da kejing kemen ke bamla patai syo haba kila yo byang yo ba mewari odkhar ubalaja ngai nadu kalai terik Naitung hadin bulai kendo ya kejing takuk kali hakithan sonapur asa. Uni urang ba ulaja lakat saw sengi kenti bat dalap yu de kidekot jang ke MCTODA ke banyak kali hakisurok asam Meghalaya. Kejing kemen jong uba trelem Jylla ukpa jong uba mewari udkar kala shlei haduk ba amla syuban mudur. Haka kat nyau terik Naitung ki bahing sem jong mewari udkar kila shem biang yu lingba kejing erap uwe unong nya trok na mukendur ubala yu ya hasurok ba abernihat. Kumtau le kentiu yu hapok kali jong bat pentip ruish kinong yelam ke Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA lembat chik bahaying jong Maria yo ekani ke Khubor ki bahaying bekinoyalam ke MCTODA kilawan banya kendo bat chimti no ya Namar baladap FIR halor ke jingja nga jong ni urangba Hitri Police Station layalam ya shakani ke Police Station ban pentip shakibor pulet bala shem yu ni urangba. Andaladap ki jenat ki bede ki bor pulet lapelat ya nakani ke Police Station. Kibahaying kilawan yalam no Shillong ban ai kejing sumar ki pedon kam. Namar kejing her serngi bat kejing jenjar bo ni urang ba lay kendo akini ki khat saw sngi kejing kot jing khia pakabor perkhat perdan jong kala hiar jeram ram. Kumta kibahaying asem kilay yalam Meghalaya ban yo kejing sumar bapaka ban yo biang ye kejing kot jing khia bat kamet kabahat kabashat kabaklat. Kinoyalam ke MCTODA kilapen pau ke jing sngongu ke bakraw ya baro kitu ki belakershan ya ke ying kesem bat ya ke MCTODA banwat yu ba mewari udkar hadu bandashem ye umenta. Kila nyau tang kerpang ye kilat pathai Khubor ki belayarap ban penbanayar ya kini ke jingja jong ba mewari udkar hadu bandashem biang ye Do iparasnan gujungi bat kunju lomba shaki media kiba long giway na ginong yarap iba bahagi jungi ba hakani kasi ga bakani otorik mentang ilalap no ya ini I parada khot jungi iba karteng lima mewan rio dakhar iba day nang tay na po nartiang na mudok ba nakaliang jungi jong kidekot ki parada khot jungi iba day ginong ya kali way na kidekot iba day nang tay na po mukundur
ila pentip sya ki peranong elam bat ki peradokot ki jongi ba ilalap no ya uni peradokot baja na bat nakalian no jongi ki peradokot ki bladon lupa sini sipo berni lengkat lang bat ki bayi ngesem lengkat lang bat kupa lengkat lang bat ki no elam shnong ki dia don nadu menin mensni duduk menin menit banwan yawat yang ya uni peradokot balajano bat nakalian ngajungki menem step mariatik ya kata Khubor wut kilabe no chatai si Sonapur wut ichim na Sonapur de kilabe no nape nang tai Sonapur bat kilabe madara ya la jumpa bat nakaliang jumpa ula itu ba udai upun udai ba lewan ribu ibadai ba ngila syempat bat nakaliang jong iparadkot kila shimtino ya harakat lang jindon lang giwe ki peradkot ki badai ginong ya trok nang trok ki badon lupa sini barakat ki peranong yalam bagi bayang sem la shimtino ya na utei upara dekot banyak trok bat lale yalam no ya siapo police station K3 namar ba ngihap ban pentip namar balai nakaliang jong ki bayang sem kila dep ai ya ka FIR bo wajah hangni po asam kadot kam bangin ra biang i siapo police station ban verify ban pentip lang ba Khuborjylla kaan bala yopat ban nakaliang jong Khuborjylla kaan menem step kilawan lang nakaliang kihe police jong ka K3 police station hamtam me in charge traffic but nakaliang ka kajongki kila verify kila le jinon kam kila le ki medical check up but la tho ye ki kot ya IT hapdeng ki Khuborjylla kaan but ki baying sen but nang tapat namar bangi iba uni mewan riku dakhar da don na kamet ka bapad mukya but mene la yale kan bala ingila pen step ya kita gijinon kam badadin marla bangi la dep ban pendep eta gijinon kam wut no nakaliang jogi baying kila penkit no sa hospital syate syapo jaga jala kalau jom but nakaliang jogi kila ong bangilay ban Pak Sumarno nakataw umla abandon lang ban gimenta niru nakaliang jogi ngej ba inyo no ya kamet ka bapad ka bakya habade ba kani ka banta ngasno ban pasyat kumi ban nakaliang jongi kum ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association nisno ban ai kublay yashibun ba kita ki well wisher Uba sanbor shulai menteri ki kampen roy jingri jingdop ula pli pat ba ya ka yo municipal bathamai hadong yodak laban ha ka khat phra tarek Naitung ya kini ka yo bathamai ka bakenthap ik dukan he bat ka yeng dor par la beijing lot da ka North Eastern Council NEC halor ka jing ajing mot uba sanbor ka balakot sya ka khat saw pon arpunyo klor tingka la idea ka Shillong Municipal Board bantay ya kini ka yo bathamai usan bor ha ka jingkren ulay thuo ba in sa tay hatunum kani ka yaw ya ka hall ban pendon kam ki pat ba kani ka constituency ha ka jinglot ka ban kot ar kulur tingka ulo ongru shen in sa penbanay ka yaw halum shat sngi ba lamang ar kulur na ka benta kani ka kam ulo ongru ba sa pusan kulur tingka endang penkre ban penbhay ka jaka ha cantonment ha kani ka juk ka sngi uba sanbor ula ple ka surok ka bala penbha ka jinglot ka ba shipon rupusan kulur tingka USK Bhala ITS Ketri North Eastern Council Meghalaya ha ka jingkren lingkot na kini kasngi uloong kini ki jingtay kilong na kabentaban kentiu ya ka yo ka kot bat ka kamay ka ji jang kibriw kani ka shnong kumju ru ban penne pensa ikidrustor kiriti jang kipat ba kani ka Jylla lingba ki dorbar shnong ba Edward Karwan lang dorbar shnong laban ula kentui kipat ba ban riban sumar khoi ikani ka yo kum ka yeng lajang we could celebrate today. And thankful to the Honorable Chief Minister, Conrad Sangma, and all our cabinet minister of the MDA, Government 1, right from Government 1, we have been working together till the present MDA 2. Like Balaji, he have given his thankfulness to the Chief Minister. Yes, he's like my guide, my mentor. Any scheme, any proposal received from an individual
proposal from group, from the Dorbar, from the NGOs, from the school committees, from various NGOs within my constituency, the 19 South Shillong, both from the municipal area and the Shillong municipal area and the Shillong government both. I used to discuss with Honorable Chief Minister and thankful send this message to him and to all our cabinet colleagues and to all the officials who have given us the fund. And I must thank all our union minister in Delhi, from the government MUA 2, MUA 1 and 2. We used to go and knock at the door of the central government. We have seen with your own naked eyes all over the streets, thousand and thousand crores, lakhs crores of rupees in terms of infrastructure development, which has been granted, funded by the central government and also through the NEC. Today we have inaugurated, thankful to the PLUD, all official of PLUD department. Before we inaugurate this municipal market, Yaudaklaban, we have inaugurated this road for an amount of rupees. This motorable cum aqueduct drainage aqueduct system, starting from opposite of Laban Presbyterian Church, via this market, from the front of the market, it will end till the last of bridge, for an amount of rupees 1 crore 65 lakh. Thank you so much. Thank you, President Tinsong, Honorable Prime Minister, who always supported me and supported the people of my constituency. And the market is 14 crore 27 lakh 50,000 G+3. Kajing bikinong siyang shnong kimat na kadaw jong kajing kiyo palat jong kador boarding electric. Kalapelong yi kinong ilam jong kashnong maulendep yam ban mi syakmat ban kerpat ikasorkar kamtam ya katanat boarding ban perkhat lem na kabenta ki beduk barangli. Urang ba shnong jong kamaulendep yam ba jinu karbuki kirkhot ke komiti bat kinong ilam jong keseng long kmi ha kakat pratarik unaitung kilami syakmat ban penpawi kajing bikimat na kadaw jong kajing kiyo palat kabay boarding bat kajing lip kha kabalabu jing iki kena school ki barangele iki examen bapet. Urang ba shnong long kini kajing kiyo palat jong ka boarding kalalong syaba palat kashnong kalalit bani kendu ikibor ke MEECL man kapor Henry kador ding electric kanang yai kiu bon sha ulay thuo kawai ka ying ha kini ki banai bala dep ka biding ka bajulong south spa tingka san spa tingka Henry mentau banai kala kiu sendon sha ka shiajar Henry spa khat south tingka kini kala bu jing ikipat ba ki batang tang ar lani lightly ki bulb light ha ka ying ka baret Ulong gador bar shnong kami syakmat ban keren yi kajing kinong shnong ki bawan ban ot syau. Ulong kabiding electric baro syakat ta kalong tang deki spa tingka mentapat kalakiu deki hajar tingka. Kani kalabu shibun kijing yi ki peduk barangli. Uba karbuki ulong ru kashnong jongki kadon hajan den yam. Henry kalip light kha menshwa kidon kinong train na katanat boarding langwat ban pet. Henry mentala don tang uway ubapet hadu arpu pratali kishnong. Ulat herting rakaboong, lada slap ru lip line, dala ru lip line, namar uni unong tray umla ban pet marway. Kashnong kekerpat ikatanat ban bu nong tray lakum no langwat ban light na kajingjing jar kipat pa. Buki, nong bashnong jong shnong maundep, kebetulan sisi po perapani namsai. Te ngiwana hangni mentarasni mentasngaw ikibor kebahlor. Hak available ke MCPEDL ka power department bagi bat kasoka ka jinja kalomba ka jingkiu palat ka belai hakini ipor
Kajiki palat jong kabilai kalau si palat. Kidon ki bamensua teng ong sayo kadon tang hakan no Khubor. Iyai singap, iyai ong, ili keren dan bagi kenjing ki pasundur yang ong sundur lai si yang mita lai si ban nangi sundur ki kenjing te ki penduna no ya kabel. Tukumta kalong kaju si kaju tementale bumudur mapi kabel kanili ki pala te ki haja kanili bapala ke bahpo kasi haja te kumini kong lengi wan hangi sengong kumi dan iba ini dan asam sket krishnong ini dan member snong ini dan kesenglong kumi ini kong senglong kumi le mudur pi banai April South Pakam banai Mei South Pakam banai Julai South Slice pa kat bamantau benai koi si hajam dos pa atsa tekum kini kibu jing ini inong bendong kibasas nong bendong tinong bela kiying ibarit nidan lai bal saupal kabil ke bahe tekapan bu ba jing sipun ha yang inong sungsnong tekani kang niwan ni man sngom bata barsnong Nia snow si wi snong ru kalong kaju he kabil tama ngakhamren hai snong najong marbanga ngadi rong ba snong kibri ki wan komplain ngasim me kabil jongki ngapet kabil ke barim kaduna ngapet kabil ke batma kapalat haja ngapet kapalat duna haja don bayai tekum kita koi jing kalong ba don teng pada ba ki defective ang defective meter. Tengi kinong tundong sino yung sungtu ita ka defective meter. Sino yung tip? Ngiling pribang hindi technical expert. Kibang tip bawal nilong defective nung effective. Hajing siya itu kibang meter readers bawan read yung meter hayang jumi kiday ban tip yang ni lani ka department kadiban ACT yang ni wanra lani wan buji no umita jopi hapo kata atas ni larakim wan in Kenya pi da kalom sambel kamod bapun menta ki don ki defective meters le sia hapo snam jomi kabaki Kenya lom sambel kabaki la iben baik da department te kum kataro ngam smo day ban le kumta hindai ka di kamram jong ka department bakan pentip ya traye ba mita Da kajing tmu ban kintiu ye kajing ile akai chess bat ban say ye ki Samla ki badan sap na gani ka district Kariboy District Chess Association RBDCA ha ka khatnyau tarik Naitung kala penlong ye ka open chess tournament Hariboy College nongpo kabala kring de ki spangut kinong ile akai na keleng ki shnong jong ka district ban ye shiminta ha gani ka tournament ye kani ka lempong la sakhilang do ba Matthew Makdo nominated MDC Kumukongsan, Ringkat Baruba KW Wajri, President ke Meghalaya Chess Association, Dr. Sima Sungo, Treasurer ke Indo Games and Sports Association, Baruba Frankie Nongrum, President ke Riboy District Chess Association. Lepenyak yakni ke tournament da arngut ki international arbiter Ubiju Singh, Baru Amar Bandari, karkum ki kendon jong kini ke jingile akai, Ringkat ke jingirap ki volunteer. Ha kajingya kop jingishin rang ukraw makdo ularai ka namlado bot sa uyochwa Gilbert Goshna ke kerdan baar bat unevelin lingdo ah ke kerdan balai. Ha kaliang ki kenthaipan katanvi bhatia kalayo ka namlado katba ka MNC Dina Sangma bat ka dapkar hai kharkrang kilawan ke kerdan baar bat balai. La airu iki busket bakerpang shikinong ile akai benta ki beritam kadafi banbet suchang bat umat Azaria Matlai. Kat bau Arnold Moksha ulayo ikanam kumunong ile akai barang batam. Kariboy District Chess Association kalapan pawi kajing ang not ban penklanya kajing ile akai chess Meghalaya bat ban betin linti ki kun Samla ki badon sap. Kena bikin lak ban kiu ki kerdan ki pakam shalor haduk ke kerdan Grand Master. Namar haduk menta ke Meghalaya kampat lak ban say kinong ile akai chess ban poi syakani ke kerdan.
Bat da kitu ki Khubor ngilapoi siya kabakot, tak hadut pengindesyam biang kublay Shibon.